وصلنا لاباج 186 186. هنا عندنا l'évaluation de la compréhension de l'écrit. L'exercice 1. Je colorie l'étiquette qui correspond à l'image. عندنا 4 images. Chaque image تحت منها 2 étiquettes. غادي نلونو وحده فيهم اللي هي المطابقة للرسم l'image للصورة. La première image عندنا un indien, un chien. Je vais colorer l'étiquette un chien. حيت عندنا في l'image un chien. Deuxième image, un vieux furieux. C'est un vieux. Un vieux اللي هو الرجل كبير في العمر. شيخ مثلا. Un tablier, un panier. هذا c'est un panier. سلة. Un grillon, un papillon. هنا عندنا un papillon. فراشة. L'exercice 2. Je lis les mots. أقرأ الكلمات. Un plumier, plumier. Un cahier, un pieu. Un lieu, rien. Le tien, le mien. Un sillon, une grille. Des bottillons, des bottillons. Un rossignol, rossignol, rossignol. Une bagnole, bagnole. Un champignon, champignon. Un beignet, beignet. Une araignée, araignée. Une signature, signature. Une ligne, ligne. Exercice 3. Je lis les phrases. أقرأ الجمل. Le menuisier travaille dans son atelier. Le menuisier travaille dans son atelier. Amina est dans le jardin. Elle a de jolis bottillons. Bottillons, bottillons. Dans le panier, il y a des oignons, oignons et des champignons, champignons, des champignons. L'exercice 4, je lis un texte. أقرأ النص. Le voyage à بلويدان. السفر إلى بلويدان. بلويدان هو سميت واحد المنطقة. Nous avons fait un beau voyage en montagne. درنا واحد السفر زوين أو سفر زوين للجبل. Nous avons passé 2 jours. دوزنا يومين 2 jours dans un hôtel في فندق au bord du lac بجانب بحيرة بلويدان. البحيرة سميتها بحيرة بلويدان. C'est une grande étendue d'eau. هي واحد المساحة كبيرة ديال الماء. l'étendue هي فحال قلنا واحد مساحة كبيرة اللي فيها الماء. bleu éclair. أزرق صافي. l'eau de ce lac. الماء ديال هاد البحيرة sert à la natation. كينفعنا في السباحة ولا كيتستعمل للسباحة. à la promenade dans de petites barques. للنزهة في واحد القوارب صغيرة petite barque. et à l'arrosage des plantes ولسقي النباتات. دونك هذا هو لو تكست احنا قريناه وفهمناه. l'exercice 5 je comprends. souligne le titre du texte. نسطرو على العنوان ديال النص. le voyage à Agadir. le voyage à Tiznit. le voyage à بلويدان. le titre هو le voyage à بلويدان. donc je vais souligner هادي le voyage à بلويدان. où
ces gens ont-ils séjourné 2 jours فين ou يعني فين هاد الناس هادو جلسوا أو قضاو هذيك اليومين dans une maison dans un hôtel à la montagne. هنا في le texte عندنا nous avons passé 2 jours dans un hôtel. donc غادي المهم هنا ما مطلوبش منا نسطرو اولا دونك انا جو في سولينيي ولا جو في انتوري. هذه هي لا ريبونس. à quoi sert l'eau du lac فاش كنستعملوا الماء ديال هاد البحيره. relis ton petit texte عاود قرا لو تكست et souligne la bonne réponse وسطر على الجواب الصحيح. nous avons fait un beau voyage en montagne. Nous avons passé 2 jours dans un hôtel au bord du lac de Bilwiden. C'est une grande étendue d'eau bleue et claire. L'eau de ce lac sert à la natation. Je vais souligner, sert à la natation. À la promenade dans de petites barques et à l'arrosage des plantes. دونك هادو هما الاستعمالات ديال الماء. هو هذا اكوا سوري اي سولي لا بون ريبونس. هادو هما الاستعمالات ديال ماء البحيره. كومون سابيل لو لاك شنو سميت هاد البحيره؟ لو لاك ديفني، لو لاك دو تيسليت، لو لاك بيلويدان. لو لاك بيلويدان هي بحيره بيلويدان. trouve dans le texte un mot avec GN, un mot avec EAU, un mot avec Q. donc هنا انا ديجا كتبتهم. GN عندنا مونتاني اللي هي ها هي. EAU عندنا بو ها هي. Q بارك عندنا بارك ها هي. L'exercice 6. Je colorie l'étiquette qui correspond à l'image. هنا غادي نلونو بحال التمرين الاول. نلونو l'étiquette المناسبة للإيماج. La première image, un champignon, un agneau. هذا c'est un agneau اللي هو الخروف صغير حمل يمكن حمل. Deuxième image, un éventail, un épouvantail. هذا سميتو un éventail مروحة. Une feuille, le seuil. l'image عندنا une feuille اللي هي ورقة. La paille, une médaille. هذه c'est une médaille ميدالية. Je lis les mots. L'exercice 7. Un éventail. Un éventail. Une médaille. Une caille. Un bail. Le travail. Un rail. Une feuille. Un portefeuille. Un écureuil. Un treuil. Un fauteuil. La montagne. Le poignet. Une araignée. Un beignet. Une signature. Une ligne. Je lis les phrases. L'exercice 8. Papa a gagné une médaille. L'écureuil grignote des noisettes. L'écureuil grignote des noisettes. Le rossignol chante entre le feuillage des arbres. Le rossignol chante entre le feuillage des arbres. Je lis un texte. Le voyage à Bilwiden. À côté du lac de Bilwiden, il y a beaucoup de gens qui exercent des métiers et des professions. بجانب بحيرة بلويدان à côté هي بجانب. Il y a beaucoup de gens كاين بزاف ديال الناس qui exercent des métiers et des professions اللي عندهم واحد الحرف ومهن اللي كيمارسوا مهن وحرف. Des ouvriers
qui ramassent les ordures pour ne pas polluer le lac. عمال des ouvriers عمال اللي كيجمعوا الأزبال qui ramassent les ordures كيجمعوا الأزبال pour ne pas polluer باش ما تلوثش le lac البحيرة. des conducteurs de péniche هما لي كوندكتور دو بينيش. هو كوندكتور يعني سائق، بينيش هو واحد الشكل ديال الباطوات اللي تيكون غير في الانهار. بينيش نقدروا نقولوا باطو. دي مارشون دو سوفنير اللي هما واحد الناس اللي كيبيعوا هذوك تذكارات صغار. دي غارديان دو فواتور حراس ديال السيارات. دي غيد اللي هما الدليل اللي هما اللي كيمشيو دليل سياحي تيكون. des chauffeurs de taxi سائقين ديال تاكسيات. des mécaniciens هما الميكانيكيين. des commerçants تجار. des pêcheurs à la ligne. des pêcheurs à la ligne اللي هما الصيادة اللي كيصيدوا. tous ces gens sont là pour servir les visiteurs. هاد الناس كلهم كيكونوا باش يقدموا الخدمات ديالهم للناس اللي كيجيو يزوروا المنطقة. Je comprends. Souligne dans le texte les noms de métiers. نسطروا على أسماء المهن اللي مذكورين لنا هنا في le texte. À côté du lac de Belouizdane, il y a beaucoup de gens qui exercent des métiers et des professions. عندنا des ouvriers. Donc هي الأولى qui ramassent les ordures pour ne pas polluer le lac. Des conducteurs de péniche, des conducteurs. Des marchands de souvenirs, des gardiens de voitures, des guides, des chauffeurs de taxi, des mécaniciens, des commerçants, des pêcheurs. Donc هادو كلهم أسماء ديال المهن. Entoure ce qui est juste. نحيط الجواب صحيح. Tous ces gens sont là pour chanter, danser, servir les visiteurs. قالك هاد الناس كلهم كاينين باش يقدموا الخدمات ديالهم او لخدمة الزوار. Trouve dans le texte deux mots avec ya, un mot avec gn, deux mots avec ye. غنقلبوا في le texte على جوج ديال الكلمات فيهم en، كلمة فيها gn وجوج كلمات فيهم er. ونكتبهم هنا. دونك هنا deux mots avec en هي عندنا gardien, mécanicien. un mot avec gn, ligne ها هي. deux mots avec er ها هي métier, ouvrier. في la page 188 188 l'exercice 1 عندنا فيه l'écriture. نكتبوا هاد الكلمات. l'exercice 2 copie la phrase. il ne faut pas polluer et gaspiller l'eau. نكتبوها هنا. l'exercice 3 complète les phrases avec le bon mot. هنا نكتبوا الكلمة المناسبة. l'eau واش sang ولا est précieuse. l'eau. Le sujet est au troisième personne du singulier. نستعملوا معاه est. Troisième personne du singulier. L'eau est précieuse. Les métiers. Les métiers pluriel. عندنا les avec s, métier avec s. Donc troisième personne du pluriel. Les métiers sont utiles. C'est mon manteau. Le tien, le mien. C'est ملي قلنا mon يعني ديالي شي حاجة ديالي. le mien c'est le mien. le mien بحال هكا. Amina et Ijou voyagent ensemble. Amina c'est un mot féminin. Ijou حتى هي féminin وهما بجوجات. donc pluriel. Elle avec S. Elle pour le féminin ou S pour le pluriel.
elles voyagent ensemble. elles حيث هما جوج ديال البنات. L'exercice 4. Complète les phrases avec sans, ou sans. هادو بثلاثة كنسمعوا كنسمعوا نفس الكلمة، ولكن كل وحدة كتكتب بشكل، حيت كل وحدة والمعنى ديالها، وكل وحدة وإمتى كنستعملوها. sans الأولى avec t هذا l'auxiliaire être conjugué au présent troisième personne du pluriel. sans sans كتعني بدون و sans هذه ملي تنقولوا مون شي حاجة ديالي، طون شي حاجة ديالك، sans شي حاجة ديالو هو ديال الغائب. نبداو باش نفهمو لا فراز A. on ne peut pas vivre sans eau. ما نقدروش نعيشو بدون ماء. sans ans. La phrase B. les infirmiers sont à l'hôpital. هنا غادي يكون عندنا l'auxiliaire être troisième personne du pluriel حيت عندنا le sujet au pluriel. sont à l'hôpital. Le plombier porte son. c'est un pronom possessif ديال كيدلنا على الملكية ديال من هذيك الحاجة. son ديالو هو le plombier porte son sac. الصاك ديالو هو. هنا écrit correctement la phrase. هنا عندنا هاد la phrase غادي نفرقوها ونكتبوها هنا صحيح مقادة. donc غادي نبداو. le menuisier fabrique des tables et des chaises dans son atelier. ونكتبوها هنا بالاسباس. donc هنا le menuisier fabrique des tables et des chaises dans son atelier. point. L'exercice 6. Mets les mots en ordre pour écrire une phrase. رتبوا الكلمات باش نكتبوا جملة. عندنا faut et l'eau, ne, il, pas, la gaspiller, précieuse. أول حاجة كنلاحظوا عندي l'eau مكتوبة avec majuscule، وعندنا la gaspiller حداها point، précieuse حداها virgule. دونك اول كلمه غادي تكون عندنا في لا فراز هي لو، حيت ديما لا فراز كنبداوها افيك اون ماجوسكول، واخر كلمه غادي تسالي لينا هي لا غاسبيي حيت حداها بوين، كنساليو لا فراز افيك ان بوين. جو كومونس بار لو اللي هي لو سوجي. خصنا لو فيرب اللي عندنا هنا عندنا اي لو اللي عندنا باردون عندنا لو فيرب عندنا être l'auxiliaire être est، وعندنا faut حتى هي verbe، وعندنا gaspiller حتى هي verbe. المهم كيفاش نخدموا بهم. عندنا لو est précieuse. l'eau est précieuse، الماء غالي او لا قيم او لا ثمين. précieuse نديرو فيرغول. ملي عندنا l'eau est précieuse il ne faut pas il ne faut pas la gaspiller. لا يجب تبذير الماء. gaspiller ونديرو point. l'eau est précieuse il ne faut pas la gaspiller. L'exercice 7. Écris une phrase sur le métier que tu veux exercer dans l'avenir. Commence ta phrase par une majuscule et termine-la par un point. نكتبو واحد الجملة على المهنة اللي بغينا نديروها منين نكبرو. لا فراز الجملة خصها تبدا par une majuscule وتسالي avec un point. دونك هنا مثلا نقدر نديرو dans l'avenir je veux être médecin pour soigner les gens. donc نبداو dans
نديرو D majuscule. Dans l'avenir, virgule, je veux être médecin. Pour soigner les gens. Soigner les gens. ونديرو point باش سالينا لا phrase. والexercice عندنا فيه لا ديكتي.